course usap ang iyang papa. Kung mag-inom na, lain-laikin nanan ang pamilya nila, palahubog sa tanan. Kada adlaw nga mo ato sa tindahan, magpainit daw sa ilang tiyan. Inig ka mauli, nya mga hubog na, abanti ka usa, atras ko kaduha. Sadya yun sila, usahay magkanta-kanta, bisag dili na maklaro ang litra. Kung sila maglalis, hinayra ilang tingog, bisan pa og hubog, dili yun mangisog. Dili mag-away, pirming magsinapkanay,